Arua ung'irito riakwa urimbita Njeri wa Cheupe. Na tukiambiria nteto cietu gorobo na Arua ni ati nawe uria wari MC wa Ruiriro Rera noe Peter Mutuma Kalembe netete na mbere na kwithirwa akiuria abunge ba Meru kwithirwa bakithura mheshimiwa Mpuru Aburi ari mukaririgiti wao wa bunge nontu na kuga mubunge wa Buri no mugambire ndikiri nethirito kana na kuoneka jaka ati na untu bubwega bura akwendera Meru na ati nontu kana mibango ya gukiria Meru netete na mbere na kwithirwa akimeneria mubunge uju mugambire ndikiri na njira inene na ura ni mubunge wawe na aria kuga ati mubunge uju ni muruthanithia na kinya utimirandi ombite kwithirwa akiretera andu mwankira thai na kinya mawira ni njara jonthe ombite kwithirwa agikira karibante riu utimirandi baromba kwithirwa bakiona mwandiki wetu wa nteto Jeff Gituma na nteto utariria. Nawe Peter Mutuma Kalembe uria wari MC o Ruiriro Rera noritie ngwataniro ya bunge ba Meru bethere bakithura Mpuru Aburi ja mukaririgiti wao ni aria ugite mukaririgiti wao rindikiri muruithania ni jeka ati na mubango jo gwitithia kaunti ya Meru na mbere na mpere mpariria jumbe bange bwathingata irindikiri imuntu utikuonania na focus na tumbo seta goal alinda abatara guseta goal na konia bange bomba kwa achieve goal ko kabanya budure Mpuru at least bwa munenkera ko kasi wakombo mitongeria I think kinya Mpuru kedana raia muno Mpuru inkona yeka ena plani na omba kutongeria ko kasi eu ni are Mutuma Kalembe aitite migambo eje nyuma ya mugambiri ndikiri kuga barabara ciao ici migambo iria Peter Mutuma Kalembe ameneretie bunene chagua na yire barabara ciako ijiri aikia mathira mheshimiwa arindikiri itukinyete to an extent that batwe tutikara tukithero tuna ibu igita rionthe twithero batwe nukwejo kauga nui barabara ijiri no inkwenda clarification na inkwenda utwerese bubwega uria mbeticho nengero na barabara yalokitwa uria yumba kuiwa mundu ageta nayo ndinama ukiwa ri no runga mama runga makenya yonthe igwa kwe mujumbe utunge waria jagwe agwa barabara ikuiwe ciawe iwe nkake wa kipekee ntikumekitha barabara ejikere njira ikaire ire cia kunjwa ja mbecha ciekiro mubuko kana kaira atinimwe methene cia kamatwa cietwa cio nontu as much as budget ekuthithwa kuma budget ya umande parliament kuna accounting officers now bari under minister wa roads na those are the accounting officers dinama mujumbe akajukia antu bayatima wa bariti akajukia antu bakirwa na aria bathuki abariti antu bakisima abariti antu bakibirisi abariti kana antu baruirwa rera abariti bunge kuma kiri mutongeria uju na kuga boja antu baburi batikona gitumi gya kuringira mubunge uju kura kaire na kinya kumuria nethera gitariria mirandi athithitie nikenda antu baburi bakamwa kura ta mwingi arindikiri this time round utebio bore ukejo bairia kaire utiairia ba mami betu ukija kubera nteto chiorongo utiairia ba mami betu wikarande abo kisima timao wena yukurengana wa encyclopedia ukiuga ati barabara eje yekirigekera ethi stand ni kura yekirwa kera miongoro toko na minge itibatare kodwa ire mbio ire mujumbe ma inya ikindi kya migambo kikuruma rimwe kanyu nontu ni urongo konda kwari gagwita ari orongo bura bwakara miaka no ire ka mwaka jumwe ka mieri 6 ti urongo bwaja andu baburi titwana andu baburi titukamatagwa igita rionte na mheshimiwa arindikiri twira atiri no tukawitete kuthiria miaka 10 isa wabwire ko atuma tukunengera miaka 15 thai last mile electricity connection ikuthithwa family riwa igwa twaria family igatigwa ki last connection riwa igatigwa itina stima ko that means mundu ageta na milioni cia thate kenda agura transformer thai tu transformer turawa itu kunengana no thirikari ro tunito kuthinga ngap iri anene ko to kwira atiri antu batimau ibekero stima antu bakisima ibekero stima antu bakibirisi ibekero stima antu bakisima ibekero stima antu bakirwa na ari na ruiro ibekero stima ito kumenya bubo watu kuga nyatha aidi ukejo to na mutuse na akuye stima ka transformer cha kuchire iro mutuse onu ukeja gutoro kiripotera Meru TV mbita Jeff wa Gituma.
Na tugitigana na ripoti yo nati nawe ura wari kana ura ni mutongeria wa kiama kiregani na watho nwe Raila Odinga no muthenya na aru akiaria netete na mbere na kwithirwa agicokeria Kenya ngatho cia mwanya na ntoba kumugwata mbaru kiri kithurano kira kirareo gikinene kia EU na kira kirombete kwithirwa gikithithirwa Addis Ababa. Akiaria Raila netete na mbere na kuona ndiwe netete na mbere kwithirwa akithikira maoni jantu nikenda yomba kwithirwa yakimwa mwerekera na omba kwithirwa akimenya ni mwerekera juku akajukijwa gisiasa. No mwandiki wetu wa Nteto Arinatio Nkuruki. Kutoa shukrani kwenu watu wangu hapa, nyinyi nyote mlisimama na mimi wakati ile kinyang'anyiro ambayo tukaenda mpaka kule Addis Ababa. Hiyo kampeni tupeleka katika pembe zote za Afrika, mashariki mpaka magharibi, kaskazini mpaka kusini, tukitembea bara hii ya Afrika. Tukatembea tukakutana na viongozi na wananchi wa Afrika, tukaona yale ambayo yanafanyika katika bara hii yetu ya Afrika yote, ile shida ambayo iko ufukara, shida ya ukabila, ugozi mbaya na kadhalika. Tukaendelea huko mbele, tulikuwa tunataka kujaribu kusaidia kule Afrika, lakini mambo yakaenda mrama. Nilisema tukishinda huko tutakuwa tumefaulu, na hata tusiposhinda tutakuwa tumefaulu, tutarudi nyumbani. Tutarudi nyumbani. Wazungu wanasema east or west, home is. Sasa baba amerudi, sisi tumerudi. Shukrani sana. Sasa leo tunasherehekea miaka 20 ya chama chetu cha ODM. Nataka mkumbushe vijana, mkumbuke miaka 20 iliyopita tulikiwa katika hali mbaya katika taifa letu. Sasa tumesema siku ya leo tukisherehekea baba amerudi, na nimesema nitakuja kuuliza watu wangu wote kwanza mwelekeo. Tujue mwelekeo, sio? Sisi si watu wa kufuata watu hovyo. Tunafuata watu na sababu. Chama cha ODM ni chama ambayo iko na sera kamili na msimamo. Na vile vile sisi tumekuwa tukitetea haki ya wananchi wa Kenya. Na tutaendelea kutetea haki ya wananchi wa Kenya, sio? Ile katiba tulileta ya chungwa ndio ilileta ugatuzi katika taifa letu. Ugatuzi tumeleta, lakini haifanyi kazi sawa sawa, kwa sababu pesa haijatolewa Nairobi kuja hapa chini. Pesa inakaa mingi kule Nairobi. Tunataka kuona kama pesa inatoka Nairobi ya kutosha na inatumia vizuri hapa katika serikali ya counties. Sawa. Tunataka kuimarisha pesa ya matibabu itoke Nairobi irudi wapi? Pesa ya barabara itoke Nairobi irudi wapi? Na tugitigana na ripoti ino ndi tukethirwa tugicokera ruterene rungi na aria nawe akiaria ari musijwa we Irundine Village tukoya Narua. Munini wa rais Kithure Kindiki netete na mbere na kwithirwa agika wirane kiria karibante riu ati mirandi yonthe ya kithirikari iria irethiritwe imami ikweta na mbere gukirwa na mpuwi uria kumbikika. Akiaria Profesa Kindiki netete na mbere na kuga ati nandi mbeca irio cia gukiria mirandi ijire tireta na mbere na aria akuga mirandi imwe ta ruji wa Kibonjira na kinya masibitari na jangi ja maingi yakethirwa yakiolelwo na ritho ria mwanya no ntuni imwe ya mirandi iria yumba kwithirwa igiukiria uturo bwantu. Kindiki netete na mbere na kwithirwa akiuria kinya atongeria bangi ndeni ya thikuru jonthe pete na mbere na kwithirwa bagitegera muno mantu jegie witi na mbere na batigane na siasa itina maana iria itegutethia mwananchi. Na mwandiki wetu wa Nteto Ndagara na Nteto Nkuruki.
Monini wa rais Profesa Kithure Kindiki akĩarĩria ntongoria mwanya mwanya kuma kaunti ya Embu ya Meru na Tharaka Nithi mũciĩ wake Runduni wa Ndiamũkothima na atheretie thirikari ya Kenya Kwanza ndĩtengete mbeca kathũmba cha kwendereithia mirandi ĩrĩa yararĩre. We have enough money for electricity. I know some places kama hapa Tharaka connectivity iko chini, but also the other constituencies in this region, various areas, connectivity is also down. I think some parts of Lower Imenti, some parts of the Gembe, Tigania, we have disparities in connectivity, even Bori. We have enough money and we are going to connect as many homes and schools and institutions with power in the next 2 years. Aga Kindiki akĩũria ntongoria kuma gũntũ gũkũ kwĩthĩra bena ũrũmwe nĩkenda bomba kwĩthĩra bakĩrutĩra karĩ wĩra na kwĩthĩra bakĩbanĩra na ciaca cia kũrĩongo. Kanithi, Embu, Meru, mutakuwa katikati ya hiyo mipango. I want to ask you to work together with your leaders. Na msiwe na migawanyiko, sijui hii ni county assembly devolved, hii ni national government. Hiyo mambo migawanyiko haina maana. I want us to have a coalition for development. Tufanye coalition ya development. Kuna watu wameanza kufanya coalition ya siasa. As we are not available for political coalitions. But any person who supports the transformation and the development of Kenya is welcome to join us for the moment. When the time comes to make coalitions for politics, we will do ours when the time is ripe. Mimi naomba tushirikiane, tusiwe na migawanyiko. I know kuna waheshimiwa hapa, muko kwa viti, mutapingwa. Na wale labda watakwapinga, mumewaita wakuja hapa. Wengine wenu MCAs, mutapinga MPs. Si ni kweli? MPs wengine wetu, watapinga maseneta, watapinga magavana. But I want to request you, for the time being, let's just be patient. Tusukume hii maneno ya maendeleo just for about a year. After that, the second year, huko mbele, we can now do our camps and disagree politically if we must, agree with those we need to agree with. Na kiribara na bobendere gukoria thirikari kagita kare kurutira mwananchi wira. Kuja huku watu waheshimu wananchi, waheshimu viongozi. Hata sisi tunaheshimu viongozi, we have no problem. Lakini mambo ya uchokozi na mambo ya bure na matusi hatutaki. Na wakikanyanga live wire watachomeka. Baya sana. Yes, they will be burnt beyond recognition. I'm telling you. Unajua, hawa watu hawatujui. They don't know us. Hawajui sisi kabisa. Wanasikianga tu maneno huko, story, nini, mtandao, Facebook, Twitter, TikTok. They don't know us. Magecigo mungi akia Tharaka nkiripotera Meru TV rietoka mbita ndagara waigona. Na tugitigana na ripoti yu ya ndagara na nitukomba kutha tugicoka ruterene rwa Tigania na ra family imwe ni okuma Muthara gicigo mbunge gia Tigania East ni bethirite bagiciumire na kuria thirikari gutonyera ni kenda babatetherie kuonokia Munda George ra bakuwa ni baguchunwa ni mwitongo umwe kuma rutere ru bakiaria families ni baugite mwitongo uyu nethiritwe akibanyamarie muno na kwithirwa kinya bari na magamba kithumba ndene ya koti na araba kuga ati ni bethiritwe bakithangikwa kwa miaka emingi ko kagita ka miaka emingi ni betite na mbere na kwithirwa bakiuga kinya igerio ria ore kwithirwa bagitwa utethio kuma kire ofisi cia Munda ni rithiritwe rikirema na araba kuwa ni yaka mwitongo uyu ethiritwe agiukumana na mbeca kire kamiti ya Munda na nikio gitumi batomba kwithirwa bakiona kioto kiao kiraba batere Adams Muturia na Nteto Nkuruki.
Njai mokuma murere gĩcigo mbunge gĩtiganĩtie bakurĩrĩra kĩoto mĩmamo itongo mokwĩrĩkana no bachuna muda birao ninkwitha nkithetera thai ndi Jacob Kirimio baimithia ikwithira muntu nakuya akaua munda iwawe aumite ayukuraya akeya uyulandithia muchie na kutina etumi kya kwithira bakireta munda muchie na woni bonkienda nuntu ndina ndewe kwa mbigito kwa njuri ni tenchunanire into biakwa na nuntu anchunanire into biakwa ikwithira ndina uma boko ba munda yokwa unda tirimira yuyu atakwite itariu antira munda yu yekitharimo yakwa ende na kuma riu ende unwe iria gwatwikire ana babe kuthoma nona mbecha aya ku kampu yakwa aruta munda na rangi na rangi ngorori aya kuiga munda barabarene ane ndi aru into bimbaginye imbagite kwichiawe ende githaba ikianda kemerone andatira kuruba njuri bamuigi betenga karoromerie muntu gwa munda iwawe arekane na munda yokwa na ikio munda yawe nara enderwe ndibindi ataenderwe kwa kwani njori nike kailela kinyayo nonto nikinyete kinyama kinya kototia ndewa nikinyete makinya ya munda yo nekona na kuru baba inge bamoje ibaije uma munda yo iwa baimithi yo baimithi ringana na family barwegerero rocho tethio kirentere mwanya moninya kolandirere mete ora moikoro yetete na mbere kumba kwithira kibathangikia kwandi laso barita baakana waeta watirimira munda mengira watima namba ni chenchigwe ringi waika yegua kaya ringi kaika yekeo ndi munambe yake turaye chetha yani inamba ikaria kai ya biashara akura ndabe belia yekwe kwa ngita nara ibati nchini mapu ringi na nende naretete kinya nto baba basabea no tuku baya kuthima munda tumami ilo to bahati ya Mungu twabona tatu mjibedhewe amechukua shamba sijui anachukua shamba inakuja kuland sijisikia kitu kama hiyo tunachukua shamba place nyingine unakuja kuileta hapa hatujafurahi irombare ona ndike thirikari kumba kwithira gitonyera no tira munda yo kumba kwithira yo ichoka kinyeti yako no anonto nende kinyatha ina ng'ombe kwanda thaura itia kiri akuru banjuri na nende bandethiria amba kotini bachoka ringi nonto bena mbecha ende unia nkua thai anto bandikire kinya akuru banjuri bakimiru bandikire nonto ntina mbecha nyingi yaboni ntiandiki ende manto ya nthumburite miaka mingi sana mwanga kinyamuthia yona taitu kila kitu irombara kwa thirikari nkua bandikire na bone muntu ni atia karakaria kuma kithia kan munda yo kithia ka munda yukura wa yuke ya ke munda yongia ka waka kurite munda kareta au ende nkua thirikari ndikire na bombe kweberia muntu mundoko report ya Meru TV kumatiani mbetanda mzimuturia wa Thirinja. Na tugitigana na ripoti yo na tuketha tugicoka ruterene rwa Igembe North nara nakyo gikundi kia ekuru mtiwa kuma rutero rwa Linjoka ira iri rutere rwa Igembe North nibetete na mbere na kwithira bakionanirie kinyamara kiao kira bakwithira bagikurukira kinya nyuma yao kuga ati miaka yo nithiritwe igitaita nibagwite ati rutero rwa Ndaruru ni rwithiritwe runa kinyamaro kia Mpara ni nyuma ya mbura kwithirwa ikiura itikung'ana na kinya imera biao kwithirwa bikiuma nibetete na mbere na ndi kwithirwa bakiuria thirikari kaunti batetheri na bia kuria na kinya utethio bointo bingi bira bomba kuona nikenda bomba kwithirwa bagikara bwega na ara bakuga ati boni ekurunti wana bari na skuru na nandi bari na thina kinya kuona mbeca cia kuria skuru na kinya gwithirwa bakigura bikuria biao nikenda bomba kwithirwa bakiria na ana bao mwandiki wetu wa Nteto kuma ruterero mukiri Wankunja na Nteto tariria ere kundi ke Windows kena ige kwenda kitona no mbori iri aya nawani ninkabana wetu kawira kana kailemia na tute matangi ngia kuruire ire na Mpara ire neo na ite kintu ire nakyo na ane twa andre na tware mina mbura ura birathira ngia kuruite kuona kuna nko ngia kuruite kuona utue ikwa batwe ni Mpara turite ku twarimire twanda na into bia ukumande tutona no mbinde ni ntune katukuthera ringi utheri tukire ya wa Mpara na tuteguminya bitomba kwanda kutue tutiona no mbikuno ni twandite na kinya baba tone bya kwandu batone nywa kwanda na bana bakwa
lalia twana toto rana toto nu toto ina twana sukuru ndera ruto ito na tone re no mbi twana to soka sukuru gatene irato kweta kate kuona pisi ekoro batia ne ruo uko no watu alia o kinyo kona miti akere kuno tuye kinya mboira twenjeri tutana serwe no ntutu nyanya rwe tukararera tutone nyabia korea meakena etaura batu ni bara itokuwa ngundi no ndo barabara ura twenjere enduno ra twenjere barabara sio tukwenjera ndu barabara ende nacio nika twaite tutirite tumbo etenya barabara okabanjirene itwenjero ndo inyinge pio no ntukithaga twina ndo inyinge twanda inya masukuma twanda inya makabenji na tukara na tukanyira na ria bawere baturita mitongi mwongo batoyuririe itwenjiri barabara saba tutirarea endre utwina na disability twina gekuru ira nkoropio rwe twira nara ora kuraya kutonwa. Na tugitigana na ripoti u tugacoka rutere-ini rungi naria nawe mwandiki munene wa kiama kia KNUT kuma ja Meru South urokumenyekana na rietwa ya Mutani Njeru nwenetete na mbere na kwithirwa akiuga ati mubango jumweru jwa kuayana mikobo ya HELB na junju thirito juri na mathina kathumba mathina jaraku ati no jatume ana baraba umite misiti gutiumba bakomba kuthwa bakiremo ni gwita na mbere na kithomo kiao akiaria Mutani netete na mbere na kuuga nandi thirikari ni batere kwithirwa igitegera ringi bubwega mubango jojo na kwithirwa yukigarulwa ni kenda etigira ana bonde bakomba kwithirwa bakigunika na uti mwana uratigiro nyuma ni gwita na mbere na kithomo kiawe no mwandiki wetu wa Nteto Murimi Mbogo na Nteto Utariria. Mwandiki munene wa kiama kia arimo kia KNUT rutere rwa Meru South Njeru Mutani augite mutaratara wa kunenkera ana mbeca cia HELB wina thina nene guku Kenya kwogu kwina batu ba thirikari gucuraithiria. The other issue ya HELB ni tukwaniragira a bit of complication no to the model area la introduce etwe ya ga ka problem kwogu currently kwina thina nene muno ndo cia nini ku already they have not been defended. Itali kunengerwa mbeca both cia the fee, the loan and together with the upkeep. Kwa kucia na inu, otherwise they are even in danger of even dropping out of the universities na other tertiary institutions. Kwa kuka tukuka thirikari na marama task with that responsibility magedi gusort out. Mutani akiuga kwina batu bwankia maire thurite kuraithiria mutaratara uyu gutigirwo tikwinyeria rita guku Kenya. Nuntu kwina task force irathurirwe kenda yumba ku improve the new model inu irathurirwe kwa ugu ikena tuika possible anoka thwairwo kana uko ikena tuika makena amba guturetera their outcome na tukiupaga this time it will be the best model in Africa or in this world kenda na jusiana cia tuchimba kuthoma ka university itena problem ikiumbaga at least ile from very vulnerable families ithoma itena strain no ndo na kwa kithomo gutuka niko kingananitie everybody kwa hiyo tikatuka kuri kana kuthina na kau kange no tukana konde ni ka Kenya na kau kange kakigenda wega akiuga kinya mbeca ire ibati kuthima cukuru icibetari gukinya macukuru kuri ogo all those fundings inibati dibuza in our institutions including disbursement ya taruko na kwena JS junior secondary buria kwena gindu ta mbuku ira isapura yagwa this time thirikari naragetirie nuntu boi maragetirie kuleta mbuku nuntu maretire mbuku over the holiday cia ngiri 9 nebutu kulomba anankinya capitation na muthembe ambeza cionthe makareta gatugu maretire mbuku cia ngiri 9 before even the school rugolo ara ende Muthiani Mutani arutite mbito kiri ministry ya kithomo guku Kenya gwikira kithomo bwega kingo giukira guku Kenya. Is the appeal of the Ministry of Education, it is the appeal of the Teacher Service Commission ira imana kithomo mamikizwa gitweke streamlined nonto we hear of countries which are doing very well. We hear of countries like Norway, Singapore. Ira yuthaga muno and mostly we benchmark with Singapore. Ira system ciayo both cia education na economic wise ciumba kuluthaga muno. Ne kenda kuri economist maugaga gross intelligent product. Yani mauntu ma kithomo nimo matuma mareteta kwa gross
domestic product ira itagwa economy kwogu kithomo gike nabua economy kubua. Kiripotera Meru TV kuma gicigo mbunge gya Chuka Igamba Ng'ombe mbita murimi wa mbogo. Na ibwega sana nonto boripotira sombete kwithirwa igitukinyira ntuku ya narua na turuju iri ntuku inene ira Waislamu bakomba kwithirwa bakiambiriria Ramadhani yao ndene ya nthiguru na ndi mutongeri wa mugongo ni Rais William Ruto nethiritwo agitiumiria na kubendera Ramadhani njega na abenderete na kubera nibethirwe bakitana mbere kwenjoy na kuromba mwathani wao uria kubatire. Mwandiki munene wa kiama kia arimo kia Nati Ruterero Meru South Njeru Mutani To all our Muslim brothers and sisters, as we eagerly await the sighting of the crescent moon to usher in the holy and blessed month of Ramadan, we are reminded of the profound significance of this sacred period. As the Almighty says in the Holy Quran, fasting has been ordained for you just as it was prescribed for those before you, so that you may attain piety. Ramadan is more than just abstaining from food and drink. It is a time of prayer, sacrifice, generosity, and deep reflection. It offers a divine opportunity to purify the soul, strengthen faith, and renew one's commitment to righteousness. As you embark on this spiritual journey, I encourage you to keep our country and fellow citizens in your prayers. Extend kindness to the less fortunate and embrace the values of compassion, unity, and selflessness. May this Ramadan bring you peace, fulfillment, and countless blessings. Ramadan Mubarak. Ona kinya turi Meru TV tugeta na mbere kwendera tanocia na arotie betu ba Islamu Ramadhani thongi igitaria betite kwithirwa bakiinga na kwambiriria maromba zao. Au no tomba kwithwa tugikinyira na gwikira gatanta ndeto cia cia Meru TV gorobona aru anga gucokiria nkatho cia mwanya no tomba kwithirwa ria mona batwe ututhingatirite na gutegira ndeto cia Meru TV na kiri timu yetu yonthe na reri reporters betu bonde na nkabere ibwega no tomba kuturetera ndeto indongi ni mariru nontu bakumenyithia mutigiri wa Meru TV ni mbio yongwa igwita na mbere ntere mwanya mwanya mwakira ntukwerujo ngakuramba tutrimane kaire goro mathaja za nikenda tutana mbere kwithwa tukumenyithia jara ja ukarika rita riakwa urimbita Njeri wa Cheupe.